A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Ra. Kitabun uqimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Alla ta'budu innallaha innani lakum minhu nadhirun wa bashir. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi yumatti'kum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulla dhi fadlin fadlah wa in tawallaw fa inni akhafu alaikum adaba yaumin kabir. Allah ta'budu bi Allah ta'budu an ditafsiran kubi an berarti anna an masdariyah. Allah ta'budu kana yen ulah ibadah aranjin tapi nulangkung sae mah anna tafsiriyah margi aya definisina. An tafsiriyah teh nyaeta an anu kapayunan ku jumlah anu dina eta jumlah teh aya makna kaol tapi teu aya huruf kaol. Eta ge aya pan kitabun uhkimat ayatuhu summa fussilat. Nah eta teh nuduhkeun kana dawuhan tapi teu aya kecap qola. Nah, upami didamel an tafsiriyah logatna an tegesna janten nafsiran ya, kana eusina kitab. An tegesna la ta'budu ulah ibadah aranjin illallaha kecuali ka Allah. Innani saestuna kaula Nabi Muhammad lakum pikeun aranjeun minhu ti Allah nadirun eta anu maparin peringatan ti Allah bil adabi kusiksaan in kafartum lamun kufur marane. Wa basyirun sareng
anu masihan kabar gembira. Bisawabi ku ganjaran, in amantum lamun iman aranjeun. Wa anistagfiru, wa an jeung kana yen kudu menta pangampura aranjeun. Robbakum ka rob aranjeun, menta pangampura minasyirki tina dosa syirik. Summa tubu tuluy kudu tobat aranjeun, ilaihi ka itu rabbikum. Wa anistagfiru jeung yen kudu menta pangampura aranjeun robbakum ka rob aranjeun minasyirki tina syirik. Summa tubu tuluy kudu tobat aranjeun, irji'u tegesna kudu balik aranjeun, ilaihi ka itu rabbikum, bitaati ku taat. Yumati mangka bakal maparin kasenangan itu Rob kum ka aranjeun pid dunya di dunia mataan hasanan kalayan kesenangan anu sae. Bitoi bi aisin kusae na kahirupan, wasiati rizkin sareng jembarna rejeki, ila ajalin nepi ka batas waktu musamman anu disebut nu ditetepkeun huwa ari itu ajali musamma al mautu eta maut. Wa yu'ti jeung bakal maparin itu Rob fil akhirati di akhirat kulladzi fadlin ka setiap jalmi anu kagungan kaunggulan fil amali dina amal, bakal maparin padlahu kana kaunggulanana itu di padlin. Ay jazaahu tegesna kana balesanana itu padlah. Wa in tawallau jeung lamun ngabalir aranjeun tina perintah itu Rob pihi eta tetep dina lapad tawallau hadpu ihdata aini ari ngabuang salah sahiji duata asalna tatawallau. Ayatu ridu tegesna lamun ngabalir aranjeun pa inni mangka saestuna kaula dawuh Rasul akhafu eta sieun kaula alaikum ka aranjeun adzaba yaumin kana siksaan hiji poe kabirin anu pohara. Wa ari itu yaumin kabir yaumul qiyamati eta poe kiamat.
Ilallahi ka Allah hungkul eta ka Allah hungkul marji'ukum ari balik aranjeun wa huwa sareng ari Allah ala kulli syai'in kana setiap perkara qadirun eta anu kawasa. Wa minhu sareng eta tetep tina sapalihna itu syai'in as-sawabu ari ganjaran wal adabu sareng siksaan. Kitu heula lah. Surah Hud ayat 2 dugi ka ayat 4. Dina ayat anu kahiji tos diuningakeun kalayan eta ayat dikawitan ku harapun muqatta'ah. Harapun muqatta' harap anu diputus-putus nyaeta alif lam ra, di mana bujeng-bujeng orang Sunda, orang Arab ge anu bahasana diangge ku Allah janten bahasa Al-Qur'an tercengang nguping kalimat-kalimat seperti alif lam ra, sabab teu pernah eta kalimat digunakeun di orang Arab. Itulah kelebihan Quran. Quran berbahasa Arab, orang Arab adalah manusia yang menggunakan bahasa Arab. Mereka orang-orang fusoha, orang-orang bulago, orang-orang fasihat dan bilagah dalam berbahasa. Tapi Al-Quran itu datang dengan bahasa Arab yang lebih fasihat dan lebih bilago. Tercengang orang Arab alif lam ra rewas naon dia. Maka ketika dina sirah ketika Sayyidina Umar Ibnul Khattab mendengar atau membaca di awal masuk Islam, ketika meminta apa yang dibaca oleh adiknya Fatimah bintul Khattab kemudian diberikan, kebetulan yang sedang dibaca itu adalah surat Toha. Begitu membaca Toha langsung gemetar, apa ini? Ma anzalna ilaikal qur'ana litasqa, tidaklah kami menurunkan Al-Quran kepadamu supaya kamu menjadi sempit, sesak, celaka, tidak. Begitu sampai pada akhirnya menyatakan 2 kalimat syahadah. Nah, ini di awal ayat pertama pakai kalimat anu tersusun dari harfun muqatta. Ini bagi orang Arab suatu sentuhan, suatu kalimat yang bisa menimbulkan ketercengangan, karena mereka belum pernah menggunakan kalimat-kalimat itu.
Dalam ulumul Quran, ilmu tentang Al-Quran, harfun muqatta di awal surat itu termasuk kepada ayat mutasyabihnya, kalimat mutasyabih. Maka para ulama salaf suka mentafsirkan dengan Allahu a'lamu bimuradihi bidzalik. Allah yang maha tahu, Allah yang lebih tahu apa yang dimaksud oleh Allah dengan kalimat alif lam ra. Kan Al-Quran itu petunjuk. Kalau petunjuk berarti harus dipahami. Tapi kenapa sih ada ayat mutasyabih yang maknanya tidak dipahami? Yang makna hakikinya tidak dipahami. Kan Quran petunjuk. Nah, itu rahasia Allah. Bagi Allah boleh-boleh saja. Al-Quran ini secara keseluruhan adalah petunjuk. Di dalamnya ada sebagian yang menggunakan kalimat-kalimat mutasyabih, ayat-ayat mutasyabih yang tidak dipahami makna hakiki daripada ayat itu. Nah, itu juga petunjuk, di mana di dalamnya ada hikmah, yaitu untuk menguji sejauh mana manusia menerima wahyu Allah. Bagi orang yang beriman, dengan itu semakin yakin atas kemahabesaran Allah, atas kesucian wahyu Allah. Tapi bagi orang yang di dalam jiwanya ada penyakit, nah itu lain lagi. Fa ammal ladzina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tasyabaha minhum tighaa'al fitnati wa ibtigha'at ta'wili. Nah, jadi untuk menguji apakah makhluk manusia boleh tidak punya rahasia? Kita boleh nggak punya rahasia? Nah, suami punya rahasia hanya tahu istrinya saja. Orang tua pun tidak diberitahu karena memang tidak perlu tahu. Anaknya pun tidak tahu, hanya rahasia antara suami dan istri. Atau orang tua punya rahasia dengan anaknya, yang lain tidak perlu tahu. Atau kita punya rahasia dengan teman kita, di mana yang lain tak perlu tahu. Boleh enggak makhluk punya rahasia? Ya boleh. Kalau makhluk saja boleh saja punya rahasia, apakah Allah tidak boleh kalau punya rahasia? Di mana hikmah daripada rahasia itu? Hanya untuk menguji ketulusan, kemurnian iman hamba kepada Allah. Nah itu. Namun yang jelas, pengaruh yang paling pertama muncul dari kalimat-kalimat harfun muqatta itu adalah tercengangnya orang Mekah yang tahu bahasa Arab. Kaget ya. Jika ada pengumuman penting, ya memang penting. Setelah itu Allah menyatakan kitabun uhkimat ayatuhu. Hadza kitabun uhkimat ayatuhu. Al-Quran yang agung ini adalah satu kitab di mana ayat-ayatnya telah dikokohkan oleh Allah. Uhkimat, ya. Hakim di awal surah Yunus dikatakan
tilka ayatul kitabil hakim. Nah, ini uhkimat, hakim, dikokohkan. Dikokohkan. Uhkimat, dikokohkan. Sehingga Al-Quran itu sebagaimana di awal surah Yunus yang telah kita bahas dulu, itu kan dijelaskan apa yang dimaksud hakim. Oh, di tafsir Sawi ada. Alladzi la yatatarraku ilaihil fasad wala tughayyiruhu duhur wala ya'tarihil kadib wala tanakudu. Alladzi la yatatarraku ilaihil fasad. Hakim itu, uhkimat itu yang tidak akan pernah datang kepada Quran itu al-fasad, kerusakan. Nah, jadi Quran itu tidak akan pernah mengalami kerusakan. Isi Al-Quran itu tidak akan pernah mengalami kerusakan. Di dalam Al-Quran sendiri Allah menyatakan bahwa Al-Quran itu layak tarihil kadib min baini yadaihi wala min khalfihi. Tidak akan pernah datang kedustaan kepada Quran, baik di depannya atau di belakangnya, di masa lalunya atau di masa yang akan datang. Wala tughayyiruhu duhur, yang kedua tidak akan berubah kebenarannya dengan berlalunya masa. Di Al-Quran itu selalu up to date, update wae Quran. Maka berita-berita Al-Quran itu tidak akan ada berita lusuh, tidak akan ada berita yang ketinggalan zaman, enggak. La tughayyiruhu duhur, selalu up to date. Beritanya itu berita yang hangat. Kapanpun Al-Quran itu dibacakan, kisah apapun yang dijelaskan, dikisahkan oleh Quran, itu selalu membawa berita-berita yang hangat. Tidak berita-berita yang sudah basi. Enggak, Quran itu beritanya hangat. Enggak ada berita yang basi. Wala ya'tarihil kadib, tidak akan datang kepadanya kedustaan. Wala tanakudo. Dan hebatnya lagi, ini dilihat dari sudut pandang makna. Lebih hebatnya lagi, kalimat-kalimatnya, susunan bahasanya pun tidak bisa dirubah. Itu uhkimat. Uhkimat ayatuhu. Bagaimana Allah menjaga Al-Quran ini sehingga jangan-jangan maknanya, ilmu pengetahuan yang terkandung di dalamnya, kemudian berita-beritanya, tapi bahkan kalimatnya pun tidak bisa dirubah, tidak bisa diganggu, tidak bisa dirusak. Dengan apa Allah mengokohkan ayat-ayat kitab Quran ini? Dijelaskan oleh Imam Suyuti, bi'ajibin nidami wa badi'il ma'ani, dengan susunan kalimat yang azim
yang sulit untuk bisa dirubah. Tidak bisa. Walaupun di dalam Quran ada kadang-kadang yang seharusnya di belakang tapi dikeawalkan, yang awal dikebelakangkan dalam rangka menjaga kesetaraan ujung ayat-ayat. Tapi kalau mau dirubah nggak bisa. Itulah Quran. Wabadi ilmaani. Jadi kokoh baik dalam kalimat-kalimatnya, lafadznya juga kokoh dalam maknanya. Kalimatnya saja yang dohir, di mana menggunakan bahasa Arab, dan ada manusia di dunia ini yang berbahasa Arab, orang Arab saja tidak bisa merubah atau membuat yang setara dengan Quran. Itu hebatnya. Apalagi dari sudut pandang makna. Summa fussilat, kemudian ayat-ayat yang sudah dikokohkan oleh Allah itu sehingga tidak bisa dirubah baik dari sudut lafaz ataupun makna, kemudian ayat-ayat itu dijelaskan, di mana di dalamnya ada ayat-ayat yang mengandung hukum, ada ayat-ayat yang mengandung kisah, ada ayat-ayat yang mengandung mauidhah, pelajaran, pitutur, ayat tamsil, ayat janji, ayat ancaman, ayat doa, dan lain sebagainya. Nah, kemudian Allah menjelaskan min ladun hakimin khabir. Allah tidak menyebutkan, Allah tidak mengatakan kalau bahasa manusia min ladun atau min ladunni atau minallahi, tidak. Tapi min ladun hakimin khabir. Tidak min ladunillah, dari sisi Allah, tidak langsung disebut Allah, tapi menggunakan dua nama Allah. Min ladun hakimin, Al-Quran yang ayat-ayatnya dikokohkan kemudian dijelaskan itu datang dan turun dari sisi hakim, dari sisi zat yang maha bijaksana, dan dari sisi zat yang maha mengetahui. Jadi yang dipakai tidak langsung nama Allah. Ini untuk memberikan kesan tertentu. Jadi yang dipakai adalah nama Allah Al-Hakim, nama Allah Al-Khabir. Jadi supaya terkesan kalau disebut dari Allah selesai, tapi dari sisi zat yang maha bijak. Nah, jadi yang ditonjolkan ke maha bijaksanaan Allah, supaya kan ketika kita mendapat surat, ini surat datang dari orang yang bijak. Yang bijak itu maksudnya misalkan Ki Jaid, tidak disebut ini surat dari Ki Jaid. Karena kalau dari Ki Jaid, yang kita bayangkan kesannya itu adalah seseorang bernama Jaid. Tapi kalau dikatakan ini dari orang bijak, tidak terlihat nama Jaidnya atau orangnya Jaid, tapi yang kita bayangkan kebijakannya. Nah, ini juga sama. Dari sisi Allah, tapi tidak disebut Allah. Dari sisi zat yang maha bijak, supaya manusia yang menerima Quran itu, setelah dijelaskan bahwa Quran ini adalah ayat kitab yang ayatnya dikokohkan, kemudian dijelaskan Quran ini datang dari zat yang maha bijak, supaya terkesan dalam jiwa manusia bahwa Al-Quran ini karena datang dari zat yang maha bijak, maka pasti isi kandungan Quran ini tidak lepas dari kemaha bijaksanaan yang maha bijak.
Kan orang sok nuntut kebijakan, hikmah. Berarti memberikan kesan Al-Quran ini datang dari Dat yang Maha Bijak, di dalamnya hakim, berarti Al-Quran ini benar-benar kokoh, Al-Quran ini membawa hikmah yang luar biasa. Ya. Dan di dalam Al-Quran ini pasti keputusan-keputusannya adalah keputusan yang matang, karena datang dari yang Maha Bijak. Iya. Dan itu memang sebenarnya. Maka Quran ini tidak dirubah lagi kan. Tidak diganti lagi dengan kitab baru, datang Rasul yang baru. Tidak, karena inilah ya, puncak dari semua syariat Islam, syariat Allah. Yang dulu Islam datang dengan Jabur, yang dulu Islam datang dengan Taurat, yang dulu Islam datang dengan Injil, itu semua oleh Allah sudah dimusnahkan. Ya. Sekarang Quran itu datang dengan kitab sucinya, yaitu Al-Quran. Maka tidak diterima lagi orang yang mengaku Islam, beriman kepada Allah, tapi masih mengikuti Jabur. Tidak akan diterima lagi orang yang mengaku beriman kepada Allah, tapi masih mengikuti Injil atau Taurat. Iya. Yang akan diterima adalah orang yang beriman kepada Allah dan hidupnya sesuai dengan syariat yang ditetapkan dengan kitab suci Al-Quran. Nah itu. Jadi Taurat sudah habis waktunya, Injil sudah habis masanya, Jabur pun sudah ya, diamandemen, ya sudah tidak diberlakukan. Hari ini yang berlaku adalah kitab suci Al-Quran. Ini turun. Padahal Injil, Jabur, Taurat pun datang dari Allah. Dan Allah Maha Bijak. Dan puncak dari ketetapan Allah yang Maha Bijak, ini sudah ditetapkan Allah dalam kitab suci Al-Quran. Inilah finish. Nah ini finish. Quran itu finish. Ya, Quran itu finish. Dipelajari bukan untuk dikoreksi salah benarnya, dipelajari, dipahami supaya kita ya, bisa melaksanakan, bukan untuk ditawar. Oh ini kurang cocok, oh ini paling cocok, enggak. Jadi kita hari ini belajar Quran bukan untuk mengoreksi kesalahan, karena tidak mungkin Quran mengandung kesalahan. Tidak mungkin. Nah, maka Allah jelaskan milladun hakimin. Quran yang agung ini, ayat-ayatnya yang dikokohkan ini, ayat-ayatnya yang dijelaskan di mana di dalamnya ada hukum, ada kisah dan lain sebagainya, ini datang dari Dat yang Maha Bijak. Berarti semuanya itu ya, dijelaskan oleh Quran dengan penuh kebijakan. Maka ayat-ayat kisah di dalam Quran Allah tidak menyebut detailnya. Kan tidak. Kisah Nabi Ibrahim dengan Numrud cukup disebut. Alam taro ilal ladzi haja Ibrahim fi rabbih. Kan tidak panjang lebar. Quran tidak membahas siapa itu Numrud, siapa orang tuanya, kapan Numrud itu lahirnya. Kan oleh Quran tidak didetilkan. Karena yang dimaksud ini kan Quran petunjuk, bukan untuk menceritakan kisah Namrud secara detail supaya kita tahu siapa nama Namrud yang asli, misalkan tahun berapa lahirnya, siapa orang tuanya. Kita tidak disuruh untuk menghafalkan siapa bapaknya Namrud. Tapi yang penting dari kisah Namrud itu adalah pembangkangan Namrud kepada utusan Allah. Jadi hanya menggambarkan intinya siapa yang berperilaku seperti Numrud,
ketika datang kepadanya dakwah Islam yang dibawa oleh Ibrahim, maka itu sama kedudukannya dengan Numrud. Kalau Allah menyiksa Numrud, maka siapapun yang bersikap seperti Numrud itu akan diperlakukan Allah seperti Numrud, kan begitu. Karena Quran ini bukan kitab sejarah, bukan. Atau dalam Allah menyingkap bagaimana alam semesta. Kan cukup inna fi khalqis samawati wal ardi wahtilafil laili wan nahar la ayatil liulil albab. Ada sedikit detil-detilnya, seperti Allah menceritakan ketika Allah menyatakan bahwa Allah menciptakan langit bumi, dan kemudian Allah wa inna lamusiun, Allah adalah zat yang akan selalu meluaskan. Itu kan berkaitan dengan ilmu pengetahuan, teknologi, di mana setelah dibuktikan benar bahwa alam semesta ini mengembang. Buktinya bintang-bintang yang kemarin kelihatan jaraknya sekian, setelah diteropong lagi itu berubah. Artinya bumi, langit ini, udara ini, awang-awang ini mengembang, semakin meluas. Itu lamusiun, kan hanya untuk memberitahukan bahwa Allah yang maha kuasa itu benar-benar maha kuasa. Ya, karena manusia hanya tinggal kan, mau bumi langit ini mengembang, alam semesta meluas ataupun tidak, kan manusia tidak bisa merubah. Hanya Allah memberi pengetahuan, di mana pengetahuan itu tidak mungkin akan didapatkan oleh manusia tanpa ada petunjuk dari Allah, untuk membuktikan bahwa Quran ini benar-benar kitab yang datang dari Allah, sehingga di dalam Quran ini terungkap penjelasan-penjelasan atau diungkap penjelasan-penjelasan dari sebuah masalah yang tidak mungkin bisa ditemukan oleh manusia. Iya. Ataupun kalau bisa ditemukan, ya ditemukannya kapan? Kan? Baru sekarang manusia bisa memperhatikan itu. Dan ternyata Al-Quran telah menyebutnya 14 abad yang lalu. Nah itu untuk membuktikan. Maka bagi orang beriman jangan ragu lagi atas kemahabijakan Allah, atas kebenaran Al-Quran. Kita harus yakin bahwa segala hukum yang ditetapkan oleh Quran itu berdasarkan kemahabijakan Allah. Maka tidak akan ada hukum yang kejam. Pasti semua hukum akan sesuai dengan fitrah manusia yang menuntut kebijakan. Kan manusia sok menta jalah bijak welah. Ya. Tidak ada hukum yang paling bijak kecuali hukum Al-Quran, karena ini datang dari Allah yang maha bijak. Oleh karena itu berarti Quran ini pun memberikan satu vonis yang pasti, siapa yang tidak menerima hukum Quran atau menganggap hukum Quran kurang bijak atau menuntut atau beranggapan ada hukum lain yang lebih bijak, berarti manusia itu adalah manusia yang menolak kemahabijaksanaan Allah. Itulah manusia kafir, manusia tolol. Jadi kalau ada orang mengatakan masih ada hukum selain Quran, selain Islam yang lebih bijak daripada Quran, daripada Islam, itulah manusia kufur, manusia kafir, manusia yang durhaka kepada Allah, manusia penentang. Ya, itulah manusia yang semisil Namrud, itulah manusia yang semisil Fir'aun. Ya, maka Allah jelaskan, miladun hakimin. Maka kita harus yakin segala keputusan hukum syariat dalam Quran ini tidak lepas dari kemahabijaksanaan Allah. Inilah hukum yang paling bijak, inilah hukum yang paling sesuai dengan fitrah manusia yang menuntut kebijakan. Khobirin, yang maha tahu,
Kamari atau sepintas khabir itu al-alim bidaqaiqil umur. Al-alim Allah yang maha tahu, al-khabir Allah yang tahu terhadap segala sesuatu, bukan hanya globalnya tapi dengan detil-detilnya. Orang epan apal tangkal cau tuh. Apa temannya tangkal cau? Apal mana tuh tangkal cau? Sabaraha hiji daunna dihitung hiji 2 10. Oh kan? Orang apana sakitu. Allah maha tahu. Aya sabaraha ribu serat nu aya dina tangkal cau. Urang mah kalokopna wae sok pangetangkeun tu tangkal cau tu itu. Kalokopna naon namina teh? Gebogna aya sabaraha rangkep. Kan teu apa? Ya. Gebog panai tangkal cau mah geuning disebut tangkal teh tersusun tina rangkepan gebog cau. Ya, kitu we gebogna ngarangkep jadi we naon? Tangkal. Pan tangkalna mah engke. Naon? Hatena mah di mana geus bijil naon? Jantung. Kan meme aya jantungan mah ditiplas sok anakna. Naon? Gebog wungkul ngahiji. Aya sabaraha ta gebogna? Duka. Dina eta gebog kan marolongo, aya sabaraha molongona? Allah itu maha tahu, bukan hanya tahu globalnya tapi tahu dengan detilnya. Nah, upami dina ieu tah dina jempol aya nu disebat sidik jari. Kan upami ditingali saliwat mah ku urang jiga sami. Tapi geuning dari miliaran manusia tidak ada manusia yang sidik jarinya sama. Itu Allah tahu. Iya. Perbedaannya di mana tahu Allah. Coba tina sakieu ya, tina dampal indung leungeun nu sagede kieu jelema aya 8 miliar ayeuna di dunia eueuh nu sarua padahal sagede kieu. Lamun kurang ditinggali asa naon bedana nya? Di mana titik bedana? Serat bedana? Lukisan bedana di mana? Kan jiga sami. Jeung atuh masing beda ge lamun teu Allah anu maha kuasa maha hebat mah tina miliaran mah meureun aya we nu pareng sarua. Kalaupun ada yang sama itu disengaja oleh Allah. Ada kesamaan, bukan faktor tidak sengaja. Ya, bedanya memang disengaja dibedakan. Kalaupun ada sama memang sengaja oleh Allah ada yang disamakan. Henteu karena eueuh deui gamarna eueuh deui beakeun. Allah beakeun gambar, beakeun pola nepikeun ka jadi sarua. Henteu. Nah, itu Allah tahu. Nepikeun ka bisa kabedakeun. Oh, berarti meureun nu eta mah titik kituna hiji, nu itu mah 2, nepikeun ka 8 miliar lamun ku titik unggul sok. Walah. Pan leneng eta teh. Nah, lamun urang, nah itu Allah tahu. Kemudian lubang pori-pori yang ada pada kulit kita. Urang pan anu boga pori-pori nama anu dipasian pori-pori nama. Tapi urang pernah apa teu aya sabaraha ribu pori-pori. Dina ieu we tah, dina dampal panangan sakieu. Sabaraha hiji? Urang macan ningali acan lin. Liang pori-pori can ningali kan? Oh, iya. Padahal diakui oleh kita ada itu. Lubang pori-pori itu ada dan bisa masuk angin dari lubang pori-pori. Bahkan di neraka ada kan pisamumin. Orang kafir itu disiksa di neraka dengan samum angin panas yang bisa masuk ke lubang pori-pori. Sam, ya. Samum. Sam itu ada racun, ya. Ada juga lubang pori-pori. Nah, Allah itu khabir yang maha tahu, bukan hanya global tapi detil. Allah yang menciptakan manusia, Allah tahu kebutuhan global manusia. Kan kebutuhan globalnya Allah uninga, butuh dahar, butuh minum, butuh napas, Allah uninga. Tapi kan banyak kebutuhan yang di luar global nu detil. Ya. Butuh sare, butuh ketenangan dan lain sebagainya.
Ya. Nah itu. Nah, Allah itu khabir, tahu bukan hanya globalnya tapi sampai ke detilnya. Quran ini turun dari Allah yang Maha tahu. Artinya tidak mungkin ya, kalau Quran turun dari Allah yang Maha tahu, tidak mungkin ada aturan dalam Quran yang tidak sesuai ya, dengan kebutuhan manusia, karena ini turun dari Allah yang Maha tahu dan juga Allah yang menciptakan manusia. Manusianya ciptaan Allah, segala yang ada di manusia adalah ciptaan Allah. Allah tahu kebutuhannya, Allah turunkan kitab sebagai petunjuk untuk makhluknya, untuk hamba-hambanya. Maka pasti tuntunan kitab ini ya, bisa memenuhi kebutuhan manusia dan sesuai dengan keinginan manusia ya, dalam arti fitrahnya, tuntutan fitrahnya akan sesuai itu. Nah, kemudian apa saja isinya? Itu kan penjelasan secara global. Quran adalah kitab yang ayatnya dikokohkan, kemudian dijelaskan, turunnya dari Allah yang Maha bijak dan Maha mengetahui. Apa isinya? Nah, isinya juga di sini tidak secara detil ya. Walaupun lebih detil itu kitabnya. Isinya apa? Allah ta'budu illallah. Isi Quran yang pertama adalah Allah ta'budu illallah ya. Membawa ajaran tauhid yang intinya kalian semua tidak boleh mengabdikan diri kecuali kepada Allah. Nah, jadi isi utama dari kitab suci Al-Quran adalah tauhid ya. Pembenahan akidah ya. Pembenahan akidah, pendidikan akidah. Kenapa? Karena itu yang pertama. Manusia itu tidak mungkin bisa diberesin kecuali kalau akidahnya sudah beres. Kalaupun manusia bisa kelihatan beres dohirnya, itu hakikatnya awut-awutan kalau akidahnya tidak beres. Atau bisa saja di dunia ini repeh rapi, tapi di akhiratnya tidak beres. Maka Allah, ajaran pertama dalam Quran itu adalah mendidik, membenahi, meluruskan, menjelaskan tentang akidah, di mana inti daripada akidah yang harus menjadi pondasi akidah, Allah ta'budu illallah. Jangan pernah manusia punya sembahan selain Allah, dan jangan pernah mengabdikan diri kepada selain Allah. Itu. Nah, insya Allah da urang ge teh hirup rada mencog teh sok mencog sabab akidahnya. Dina usaha kadang-kadang licik sabab eta pan hiji akidahna mencog asa teu katingali ku Allah. Nu kadua kadang-kadang ragu padahal nu ngajamin rezeki mah saha? Allah. Pan geus datang ka dedemes mah jeung saraka. Nya. Da poho yen rezeki teh jaminan Allah. Iya, padahal kalaupun itu memang kita dapatkan, jangan-jangan dari hasil yang licik, dari hasil yang benar saja ku urang dikumpulkan, ari nasibna lain jadi milik urang, mah lain jadi rezeki urang. Nya, dijieun imah gedong sigrong 10 tingkat dibelikeun kana mobil nepi ka ngajajar mobilna, geus usumna ku Allah dicanak mah gampang. Allah mah dilelepkeun we jeung imahna jeung pangeusina. Naon lantai bawah mobil ngajajar, lantai atas segala rupa lap we nya, bumi teh ngadadak leuleus nu tadina heuras teh nu tadina teu teh lapan aya kisah satu desa masuk semuanya ke dalam bumi. Nya, likuidasi tanahnya. Nya, tanah teh jadi kitu tadi handap teh. Tuh, tungtuna lap tangkal kayu gen jarangkung, tangkal kalapa lap ka jero. Tuh. Bisa atau malah
kebakaran bisa, kahuruan bari jeung sababna teh ku urang-urang keneh ngadon nyeungeut obat nyamuk ditunda deket kasur atuh kasurna kaduruk urangna tibra nyaho-nyaho geus beak ya kan bisa. Nah, maka kalau kita sadar akidah kita lurus bahwa Allah pencipta kita, Allah yang menanggung jawab rezeki kita, kita diperintahkan berikhtiar mencari rezeki dari Allah, maka kita sekalipun diperintahkan karena yakin rezeki jaminan Allah, kita akan mencari rezeki dengan cara yang halal dan baik. Ya, moal kudu sarakah, moal kudu ngarebut hak batur, moal naon sabab da geus aya sanajan urang keur usahana nepikeun ka ngarebut nyalib hak batur da rezekina mah rezeki si eta anggar balik deui ka si eta mata kacape-cape ya mending lulus we ya da aya kalana pan urang usaha dugdug sek wah dugu lupet nyawa geus jadi teh dina leungeun urang da si eta teh eta rezeki teh milik si itu da ngadon dibikeun kumaha we sababna mah nya ngadon nyeri huntu dasar eta duit teh milik mantri teu kuat nyeri huntu teh dibere oskadon teu cager-cager atuh ka mantri nyai ka mantri pan sabarahaeun hanas urang teh mani dugdug sek neangan duit 50.000 ge pan hese mah lin 100.000-eun weh cager belum tentu nya dan nyageurkeun mah lain mantri ngan ai ka mantri mah pan kudu mayar jadi anggar we hanas meunang nyalip ai heug teh cager dibikeun cager we oh meureunan tadi urang ngalah rezekina eta teh kurang halal hak batur kurang disalib jadi we dibikeun deui ka batur jalan nyeri huntu teu pira geus teh ka mantri dibere obatna lep cager we naon saban duitna geus eueuh aya mah. Mata kaya keterangan dina hadis saha jelema anu koret bakal ku Allah disiksa nya 10 siksaan nya di antawisna nu 10 siksa teh siksana engke lamun eta duitna pan anu koretnya duitna loba disimpen di bank paeh eueuh nu nyahoeun pan eueuh mun baheula mah emas perhiasan dikubur da sieun aya nu maok paeh eueuh nu nyahoeun leungit kan ya eta nu koret pan nu koret kitu dibikeun mah nya wah gulang geus pinuh lamun dipake mah jigana saawak ke katutupan bingung neuneun dina lomari sieun aya nu maok dikubur we dina taneuh kumanehna mah dicirian kan eueuh nu dibere nyaho da bisi aya nu nyokot manehna teh paeh we pancen dibere nyaho kapanggihna mah pan ku Aipin ngagali sumur ayeuna naon tuh bisa ya. Atawa saur Nabi bakal dibere panyakit memeh paeh di mana eta panyakit teh moal bisa cager kecuali geus ubar aber ka ditu ka dieu beak duitna di mana duitna beak nya panyakitna beak sabab nyawana beak tuh jadi beakna panyakit teh bareng jeung nyawa teu gering-gering deui da paeh duitna beak tuh nya sok jangan naon eta duit dikumpul tungtuna dihakan ku urang henteu disodakohkeun teu dibawa modal henteu ya mata pelit teh kore teh bakhil teh awon we bujeng-bujeng ceuk nu bager ceuk nu koret ge koret teh butut nya eueuh jelema koret anu nyebutkeun koret teh alus eueuh itu ngan anu ngararasakeun urang bager jeung koret teh nya urang we eta mah da karasa meureun urang koret ge nya nya euy dibikeun ta eta nu nyaahan wae itu keun ari nu urang butuh keneh atuh nu apwa we kulil apwa ta nu leuwih nya nu leuwih atau hak batur nu kuduna hak batur tak ulah sok dicokot ya. Nah itu jadi pertama Al-Quran itu yang dibahas oleh Al-Quran itu prinsip utama ajaran paling utama adalah Allah ta'budu illa iya
adalah pembenahan akidah ideologi manusia, keyakinan manusia supaya benar. Ideologi dalam Islam dibangun di atas tidak ada yang berhak disembah kecuali Allah. Jadi manusia tidak boleh mengabdikan diri kecuali kepada Allah, dan manusia dalam menjalani hidupnya tidak boleh ada satu perilaku, ucapan, perbuatan apapun, senang susah, diam bergerak, kecuali semuanya harus bernilai ibadah kepada Allah. Susah nasing jadi ibadah, bungah nasing jadi ibadah, cicing nasing jadi ibadah, usik nasing jadi ibadah, lapar nasing jadi ibadah, wareg nage sing jadi ibadah. Tak gitu, pantai menang ibadah kecuali ke Allah. Berarti tidak boleh mengabdikan diri kepada Allah, dan tidak boleh ada perilaku yang kita lakukan kecuali harus bernilai ibadah. Innani lakum minhu nadhiru wa basir. Rasulullah oleh Allah disuruh untuk menyatakan kenapa manusia itu harus mengabdikan diri hanya kepada Allah, tidak boleh punya sembahan selain Allah, dan semua perilakunya harus bernilai ibadah kepada Allah. Innani lakum minhu nadhiru wa basir, sesungguhnya aku Muhammad Rasulullah yang menyampaikan Quran adalah orang yang disuruh memberikan peringatan dengan siksa bagi siapa yang menentang, yang kafir, dan yang diberikan tugas untuk memberi kabar berita kegembiraan bagi siapa yang beriman. Itu semua datang dari Allah. Nadir wa basir minallah, atau dari Quran. Minhu huna tiasa domirna ain ka Allah, atau karena Al-Quran, karena kitab. Hakikat nama ti Allah kan. Hiji dah. Wa anistaghfiru rabbakum. Yang kedua, dan supaya kalian itu memohon ampun kepada Allah dari perbuatan syirik kalian yang sudah lalu. Ya kan, sebelum datang Quran, Quran ini diturunkan Allah kepada Nabi supaya disampaikan kepada manusia, di mana manusia pada saat itu sedang tenggelam dalam kemusyrikan. Nah, maka Quran memberitahukan tidak ada yang berhak disembah kecuali Allah. Oleh karena itu kalian harus memohon ampun kepada Allah dari perbuatan syirik kalian yang sudah lalu. Summa tubu ilai, kemudian harus kembali bertobat kepada Allah dengan melaksanakan ketaatan di masa yang akan datang. Iya, dosa musyrik dan dosa-dosa yang lain yang sudah dilakukan, memohon ampunlah dan bertobatlah kepada Allah untuk masa depan. Gantilah perbuatan-perbuatan jahat dan perbuatan syirik dengan perbuatan amal yang soleh dan dengan tauhid di masa yang akan datang. Talamun aranjen kitu yumatikum mataan hasana. Kalaulah kalian yakin tidak ada yang berhak disembah kecuali Allah, kemudian kalian memohon ampun dari kemusyrikan yang sudah dilakukan, dan kemudian kembali kepada Allah dengan taat dan dengan meyakini ketauhidan Allah, yumatikum mataan hasana, Allah akan memberikan kepada kalian kesenangan dalam hidup dunia dengan kesenangan yang baik. Kehidupan akan oleh Allah diberikan kebaikan dalam hidup, dan juga rezeki akan diluaskan oleh Allah. Ini janji Allah. Mata Mama Kholil kapungkur Sekholil, Bangkalan Madura, konon ceritanya ketika datang 3 orang yang mengadukan masalah. Jadi ketiga-tiganya punya masalah. Ada yang masalah rumah tangga, ada yang masalah keuangan, ada masalah lain-lain, aya nu dagang sepi dan lain sebagainya. 3 orang datang, yang satu mengadukan masalah, maka dia menjawab, kamu harus banyak beristighfar. Nu kaduana ngadukan masalah,
Kamu juga, jawabannya sama, kamu harus memperbanyak istighfar. Nutiluan teh balik di perjalanan geuning sarua jawabanna teh nya. Bisi salah mama holi teh. Wang balik deui ka ditu. Tanyakeun deui geuning cenah walagan teh sami, abdi masalahna eta kudu istighfar. Abdi gaduh masalah ieu kudu istighfar. Nu itu masalahna itu kudu istighfar. Itu kumaha teu lepat. Nah dijawab ku ayat ieu. Wa anistaghfiru rabbakum summa tubu ilai yumatikum mataan hasana. Ayat di ayat teh geuning istaghfiru rabbakum. Kemudian innahu kana ghafaro yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwali wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharo. Itu istighfar ya. Jadi dengan istighfar itu dosa diampuni. Dengan diampuninya dosa dan kita memperbaiki hubungan diri dengan Allah, memperbaiki hubungan diri dengan sesama manusia, maka pintu rezeki pun akan terbuka kembali. Panai urang dosa ka Allah, dosa Allah nu kagungan pintu rezeki ditutup ku Allah, bade kumaha? Dosa jeung manusia punya masalahnya. Tungtungna pan urang papanggih jeung jelema hese rek kumaha bisa usaha ari jeung jelema hese papanggih mah daerah panggih jeung itu era panggih jeung ieu era sok ek menang rezeki ti mana sababna pintu rezekina nu Allah ditutup ku Allah sabab rezekina ge ditutup da urangna embung papanggih jeung jelema daerah teh ya kan riweuh ya tamatak beristighfarlah bertobatlah. Perbaiki hubungan diri dengan Allah, perbaiki hubungan diri dengan sesama makhluk Allah. Pasti yumati kumataan hasana biti bi aisin wasiati rizkin. Allah akan memberikan kehidupan yang manis, yang baik dan memberikan rezeki yang luas. Kan aya rezeki nu ngeunah mah lain anu dibabawa ku urang. Pesa kosong, kantong kosongan kamana-mana ini rezeki nyampak dihareupeun kan ngareuna lin. Ya. Ek indit ka Bandung boga saongkoseun hayang dahar ka restoran. Dipikir eueuh duitna begitu turun, pas turun aya nu wawuh, aduh cenah. Aya Mang Tuang. Diajak ka restoran teh malah. Dahar urang teh pesen teu hayang dipangmayarkeun, ngadon dipangmayarkeun. Wias nanti abdi teu cukup dipangmayakeun ya atuh cenah lumayan kanggo jajan ngamplopan teu gede 1 juta tuh jaba ka restoran ongko kan ngeunah ti imah teu mawana naon rezeki dihareupeun iya matakeun anu penting mah rezeki lo ta eta teh istighfar nya. Segala salah satu di antara faidah istighfar itu Allah akan memenuhi apa yang kita butuhkan. Mata sok al istighfarnya. Astagfirullahaladzim. Da teh hese atuh istighfar. Ya. Perbanyaklah istighfar. Yumati kumataan hasanan ila ajali musamma. Itu di dunia wa yu'ti kulladzi padlin padlah dan Allah akan memberikan pahala dari keistimewaan orang yang punya keistimewaan di akhirat. Jadi orang yang di dunianya punya keistimewaan karena amalnya istimewa, maka Allah akan memberikan pahalanya nanti di akhirat. Jadi pahala mangke di akhirat. Di dunia mah eueuh ladang amal eta mah nasib we. Mata ulah rek nukeurkeun kabutuh ku amal nya ulah. Wa in tawallau fa inni akhafu alaikum adzab yaumin kabir. Nah ini dauhan Allah nu isinya perintah kepada Rasul supaya menyampaikan andai kata kalian berpaling dari ajakan Al-Qur'an ini maka aku takut ya, kepada kalian siksa di hari yang luar biasa yaitu hari kiamat. Ilallahi marji'ukum wa huwa ala kulli syai'in qadir, sedangkan tidak ada tempat kembali kalian kecuali hanya kepada Allah dan Allah itu maha kuasa atas segala sesuatu yang dikehendaki.
sebagian dari sesuatu yang dikehendaki Allah adanya pahala dan adanya siksa. Nah, kalau kalian dapat pahala, ya aku gembira, kata Rasul. Tapi kalau kalian mendapat siksa, ya aku takut. Nah, oleh karena itu janganlah kalian berpaling, karena berpaling daripada ajakan Quran sama dengan menantang adab dari Allah. Shadaqallahul azim. Sok baca.